Diyos maray na hapon po, sindugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa oratio emperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki ipatin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatay an mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Thanksgiving offered by Roderick Elnes de Lavin, Marcelo Barnuevo Jr. and family, and Princess Barnuevo. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Rogelio, offered by Milay family. Para sa kalag ni Adriano, offered by Visera family. Para sa kalag ni Dahermina, Rosario Beatriz asin Rafael, offered by Madre family. Asin para sa kalag ni Darey, Francisco asin Carolina, offered by Lily Raitana and family. Ngunyan, iyo po ang ikapitong Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagulangnan ta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Baray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Marahay na hapon man po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ning magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragasala ko nin makuri,
sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pagulino man sa mga tao, marahayan mo. Ginoo maumi ka, rinurokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, tulikan dakula mo, kamurawayan. Nagurang na Diyos, aling langitun, Diyos amang makamamang. Nagurang na kinutong Yesu Cristo, nagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpaparak kan mga kasalan, kan ginaban kaya kami. Ika na nagpaparak kan mga kasalan, kan ginaban apuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Kay kasanan banal, ikasanan kagurangan, ikasanan urog kahalangkan. Yesu Cristo kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa samong danay na nagurup-hurup kan mga espiritual na bagay, maghimo sa mga tataramo na singibo, kan mga nakakapagpaugma sa imo, huli kay Yesu Kristong kagurangdan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, maihinanyog niya to ang dayaday na pagmidbid asin pagalang ni David sa pinili ni Diyos. Minsan may pagkakataon na pwede niyang gadanon si Hading Saul, dai niya ini ginibo. Minsan pa, dakol sa mga mararaot na bagay ang ginibo laban sa iya. Pinili ni David na magtiwala sa hustisya kan kagurangnan, kisa sa magtumang ki Hading Saul. Ang gawi na ini ni David nagpapahiling nin tunay na pagkaherak, pagpapahalaga,
asin pagalang sa kabanalan nin buhay. An enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Kaigtong mga aldaw, nagdumantulo si Saul sa kalangtadan ng Sip, kaiba ang 3,000 kan pinakamarahay ng mga soldados ng Israel. Tanganing hanapon si David. Kaya kan bangging ito, linaog ni David sa kani Abisay, ang kampo ni Saul, asin nanumpungan ninda siyang nagkakaturog sa tahaw kan kampo. Sa may pamayuhan niya, nakatusok sa dagaan sa iyang garod. Si Abner asin ang mga soldados nagkakaturog sa palibot ni Saul. Nagsabi si Abisay kay David, "Ngunya nabanggi itinaunin Diyos sa imong kamot an sa imong kaiwan. Tuguti akong itadok si Saul sa daga kan sa iya mansa ng garod. Saro sa ng tusok asin dai na kaipuhan uliton pa." Alagad, nagsabi si David, "Day mo siya paggadanon. Papadosahan ng ganin kagurangnan, an si Isay man na gumadan sa hadi na sa iyang pinili." Kaya kinuha ni David ang garod, asin ang dulay sa may pamayuhan ni Saul. Dangan naghali na sindang duwa. Mayo ni si Isay man na nakahiling o nakaaram ka nangyari. Mayo ni nagimata, tururog sindagabos. Hulita pinakaturog sindang marahay nin kagurangnan. Nagbalyo si David sa kapantayan asin nagtindog sa alituktokan bukid, sa sarong ligtas na lugar. Dangan kinurahawan niya ang mga soldados ni Saul, asin si Abner. Nagsimbag si David, "Uyaan sa imong garod, mahal na hade. Ipakuamo sa saro kan sa imong mga katauhan. Binabalusan nin kagurangnan itong mga maimbod asin matanos. Itinao kanin kagurangnan sa sakong kamot, ngunya na aldaw. Alagad da ko ginadan, an linahidan nin kagurangnan." An tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo umawonan sa iyang banal na ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang gabos niyang balaog daing mo paglingawan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan. Binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko ilililigtas sa lulubngan. Binebendisyonan niya ako nin danay na pagkamot asin pagkaherap. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon ang kagurangnan asin maugayon. Maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamoo. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Day niya kita pinapadusahan, susog sa satong mga kasalan. Day niya kita binabalusan, susog sa satong mga karatan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kung gurano ang rayo kan sirangan sa sulnupan, siring man ang pagrayo niya sa sato, kan satong mga kasalan. Siring nan ama naheherak sa iyang mga aki. An kagurangnan naheherak man sa mga may pagkatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ipinahiling ni San Pablo ang pagkakaiba kan enot na Adan na tinaawanin buhay, asin kan huring Adan, si Kristo na nagtataonin buhay. Ang katukdoan ni San Pablo minapasabot sa lambang saro na sa paagi ni Kristo, ang gabos inaapudan sa panibagong buhay, nalugod pa man ang gabos mabuhay sa dalanin pagkamuot asin kabanalan. An ikadawang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang nasasabi sa kasuratan, si Adan an enot na tao, nilalang na tinauanin buhay. Alagad an huring Adan, sarong espiritu nagtataonin buhay. Bakong espiritual an enot na minaabot kundi an pisikal. Dangan na an espiritual. An enot na Adan hali sa daga, ninalang sa alpog, an ikadwang Adan hali sa langit. An mga daga noon arog sa tao na hali sa daga, an mga langit noon arog manduman sa taong hali sa langit.
kung paanong nakabaing kita sa tao na hali sa daga, siriman makakaabaing kita sa tao na hali sa langit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, alagad sinasabihan ko kamong mga nagdadangog sako, kamutan nindo an sa indong mga kaiwal, gibuhan nindo nin marahay an mga nauungis sa indo, bendisyonan nindo an mga nagmamaldisyon sa indo, as inipamibi nindo an mga nagpapakaraot sa indo. Kung may sumampaling sa indo sa saro nindong pisngi, ipasampaling pa nindo an sa ibong. Kung may mag-agaw kan sa indong alikboy, itaw nindo sa god an bado nindo. Tawan nindo ang lambang nagahagad sa indo. Kung may magkuanin anuman na sa diri nindo, day na nindo iyan pagbawion. Gibuhon nindo sa iba, ang buot nindong gibuhon ninda sa indo. Kung ang mga namumot sana sa indo, ang namumuta nindo, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kung ang nagigibo sa nanin marahay sa indo, ang gibuhan nindo nin marahay, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagigibo man kaiyan. Kung ang mga tao sa nang pinaglalauman nindong makakabayad ang pautangon nindo, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagpapautang man sa mga parakasala, sa paglaom na sinda makakabayad. Bakong arog kaiyan, kundi kamutan nindo an sa idumang kaiwal, asin gibuhan nindo sa inda nin marahay. Magpasubli kamo na day naghahalat din balos. Kung iyan ang gibuhon nindo, magkakaigwa kamo nin dakulang balos, asin magiging mga aki kamo kan kahuruhalang kawi. Huli tamarahayon siya sa mga mayo nin utang na buot, asin sa mga makasadiri. Magin maheherakon kamo, araw kan sa indong ama. Day kamo maghukom sa indong kapwa, asin day man kamo hukuman nin Diyos. Day kamo magkondenar, asin day man kamo kukondenaron nin Diyos. Magpatawad kamo, asin papatawadon man kamo nin Diyos. Magtaw kamo, asin tatawan man kamo nin Diyos. Tamang takad, dasok, yinugyog, asin nagsusupay, anitataw sa indo. Kung ano ang sukol na ginamit nindo, iyuman ang gagamiton sa indo nin Diyos. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Ilocabos mga tugang, yaon kita sa ikapitong Domingo kan ordinaryong panahon. Asin pinagtatauan kita nin sarong magayo na pagirumdom, an pinapagirumdom sa satuya, ngunya na Domingo, iyo na dapat kita perming magin mamumuton. Kung hilingon niya to ang pasunod-sunod kan Ebanghelyo ni San Lucas, marereparo niya to na ining tagpo na ini sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, pagpapadagos ini kan Ebanghelyo kan nakaaging Domingo, na kung sain tinao ni Kristo ang Beatitudes. Itong criteria kung papaano kita magiging paladan. Kaya sa pagpapadagos kay ining pagtukdo ni Kristo,
pinagtutungkusan niya ang katukduan tungkol sa dai pagbalos, pagibunin marhay sa kapwa-tawo, pagtabang sa nangangaipo, di paghusga sa kapwa. Mga bagay na kung hilingon ta, iyo an minasumada kan sa tuyang responsibilidad sa satuyang katuod. Kisay digdi habang pinagdadangog ining ebanghelyo na binasa ko, nagkikirad. Kisay nga, Father, ang nasa matinong pag-iisip na kamutan an sa iyang kaiwal. Kisay nga, digdi, Father, an nasa tamang pag-iisip na daay na paghagadon, subayad kang nag-utang sa sainda. Pasil ining gibuhon kung an sa tuyang mga pinagtatabangan asin kinamumutan, iyo man sa mga tawo na namumuot sa satuya. Pasil iyan. Kamutan mo nga sa imong ina o kaya sa imong ama, na namumuot man sa imo, pasil iyan. Hanggat sa nag-abot ang panahon na kinulugan kita. Gari baga minaibaan ihip kan paros, kung araw na kayan ang sirkumstansya. Anmuyata magbalos, na maranasan man ka nagkulog sa satuya, ang kulog na naranasan ta. Pero sa giraray, pinagtataraman kita kan satuyang kagurang na namamuot, maski sa satuyang mga kaiwal. Kung may mas dipisil pa na katukduan digdi, day ko aram kung ano. Kaya mas maray na masabutan ta, ang konteksto kan katukduan na ini, na nakarecord digdi sa Ebanghelyo ni San Lucas. So ang nangyari ba kay ito, inapod ni Kristo, so sa iyang mga disipulos na maging mga apostoles. Ining 12 disipulos na ini, iyo sa mga representatives ni Kristo. Na iyo an matukdo kan sa iyang marhay na bareta sa bilog na kinaban. Pagkatapos na piliun niya, pinagtukduan kan sa tuyang kaguragnan kung ano ang bot sabihon kan pagsunod sa iya. Ginubdumo niya to kan nakaaging Domingo, nagtaram si Kristo kiapat na rason kan pagiging paladan. Sabi niya, ang mga disipulo niya maagi ning kadukhaan, kagutuman, kamunduan, pagsakit. Pero sa pagsakit na ini, maeksperiensyahan ninda ang grasya asin magayon na balos. Sa siring man na konteksto, nagtaraman si Jesucristo kiapat na herak or woes para duman sa mga tao na nabubuhay sa siram. Asin naguhuna na iyon na sana ang dapat atupagon sa buhay. Malangani day na nila naiisip ang mahal na Diyos. So there are two kinds of people according to what Jesus taught. People who suffer for His sake and will eventually have their blessing, and people who live for themselves, who will eventually come to an unhappy end. Kung talaga pala na magiging honesto kita, as inisa sa buhay niya to ining pagtubod Kristiyano, tunay nan kadaklan ng mga tao mauuyam sa satuya. Iinsultuhon kita, babaliwalaon, papakarauton, anhapot, ano ang satuyan dapat na simbag sa mga gawi na ini? Ano ang satuyang dapat na iresponde sa mga mararaot na gibong ini? Ang natural na simbag, ang natural na response, nyato, iyo siyempre nakauyaman man sinda. Iyo nakulugan man sinda. Iyo ini ang kaisipan kan kinaban kay itong panahon. Malangan sabi kan sarong parasurat na si Lysias. Sabi kay ning ancient author na ini, I consider it established that one should do harm to one's enemies
and be of service to one's friends. As in, kung hilingon niya to, day man na bago siguruan kay si Panaini, hanggang sa ngunya na panahon. Maski ngani siguro sa satuya ng mga Kristiyano, arog man kay ni an pananaw. Iyo man ini su problema, maski kay itong enot na siglo, na kung sa inso mga Hudiyo, inarog maninda, su filosofiya kan kinaban. Pero kung babalikan niya to, pinagbaliktad din ni actually kan sa tuyang kagurangnan sa Old Testament pa sana, sa Levitico. Anong sinasabi duman sa Old Testament? Sa libro kang Leviticus, chapter 19. You shall not take vengeance on or bear a grudge against any of your people, but you shall love your neighbor as yourself. I am the Lord. Pero ang problema, iyo ini. Kadaklan sa mga Pariseyo, asin mga rabay, pinagtutukdo na ang tugon na ini, particularly kan mahal na Diyos, applicable sana sa saindang mga kahimanwa. Kung ikakaag niya to sa modernong konteksto, bilang mga Katoliko, gari mga pinagsasabi ninda, na dai mo pwedeng kaungisan ang kapwa mo Katoliko. Pero ang ibang sekta o reliyon, pwede mong kulugan, na aram niya tong sala. Iyo ini suhabo ni Yesu Kristo. Iyo ini su katukduan na sa iyang pinagtatama sa nadawog niya tong ebanghelyo ngunya na Domingo. Kaya ang sabi niya, kamutan mo an sa imong kaiwal. Papaano man ini? Kaiwal mo nga ni, papaano mo kamumutan? Well, sabi kang sarong author, sa Giraray, sabi niya, ang pinag-explain niya, para da sa tuya, ang love is a very emotional word, implying both affection and intimacy. Katunay mananggad, pag nagsabi ba kitang I love you, but sabihin kaya namumutan mo, you have affection and intimacy with that person. But for us to love is often to be in love with or to be attracted to. Yan usually ang satuyang pagkasabot pag sinabi niya itong namumuot ako. But Jesus is telling us not to be in love with our enemies. He is not even telling us to like them. Ang tataramon sa orihinal na ebanghelyo sa Griego, ang tataramon na ginamit is agapao. And agape is a very special kind of love. It is not the physically expressed love of lovers, nor is it the love of close friends. Agapao, or love na ginamit sa original na context, is an attitude of positive regard towards other people, by which we wish them their well-being. So kung araw kay ni kasiring ang pagkamuot, ining agape na ini, iyo man ini ang pagkamuot kan mahal na Diyos sa satuya. As in, ang siring na pagkamuot, may pagka one-sided. In the sense na ang pagbalik kay ini, they pinag-e-expect. Kaya nga ni ang mahal na Diyos baga, namumuot mas kikiisay man, warang exception. An muyakan Diyos, ma-experiensyahan ta, an siring man kaining pagkamot, an muyan niya sana, an karahayan, kan lambang saro sa satuya. And sa hiling ko pag nanodan niya to, an agape na ini, medyo magiging pasil na sana, magiging posible na itong mga nadagog niya to sa ebanghelyo. Medyo magiging magian na sana na magibunin marhay maski duman sabo sa satuya. Medyo magiging pasil na sana ang satuyang pagtrato nin marhay sa satuyang kapwa. Maski kaiwal tapa iyan. Medyo magiging pasil na sana itong pagbendisyon sa mga nagmamaldisyon sa satuya.
magiging pasil na sana na magpamibi duman sa mga nagkulog sa satuya. Magiging posible ang pagtaram nin positibo sa sainda, magiging posible nan pagpabibi sa Diyos para sa karahaya dinda. Pag nanudan niya to, ang siring kaining pagkamuot, siring na pagkamot kaining agape, kaya tanang gibuhon itong pagtaukan sa tuyang ibong napisngi, maski sinapak na kita sa ibong napisngi. Magiging posible na day kita magbalo sa mga nag-insulto sa tuya. Posible na maging generous kitang marhay, na maski ang sa tuyang natatadang bado, itaupa sa mga nangangaipo. Kan February 4, 2007, igwang pinahiling sa ABC channel, kisarong documentary, manunungod sa istorya ni Marcia Gladstone. Ining si Marcia Gladstone sarong Hudiyo na taga Scotland. Kanso pinagsasakayan na bus kan siyang aki na si Yoni, binomba kang Tel Aviv. Nakasabay sa mga nakulugan, as in eventually nagadan, susayang aki na si Yoni. Bago siya magadan, nagdesisyon sa iyang pamilya na i-donate sa iyang mga organs. Tangan isa ng magkaigwa ning kahulugan, ang makulog, and untimely death kan sa indang aki. Makalipas ang nagkapirang semana, susaro sa mga kidney ni Yoni, nagsalbar sa buhay kansarong 7 years old na babayi. Nangaran si Yasmin Rumela. Si Yasmin Rumela, sarong Palestinian. Digdi na siya su pamilya ni Yoni. Aram tabaga, nan mga Hudiyo, mortal enemies ninda, ang mga Muslim. Day ninda akalaon, nan beneficiary kan regalo ni Yoni, sarong aki kan kaiwal ninda. Pakaliis din sarong taon, kan pagagada ni Yoni, nagbisita ining si Marcia Gladstone kay Yasmin, duman sa aking babayi, asin sa iyang pamilya. Asin magayon so sinabi duman sa documentary, sabi duman sa documentary, the Jewish woman who had lost her son embraced the Palestinian mother whose child lives with gratitude in her heart for the young Jewish man who gave her another chance at life and whom she now refers to her as her brother. There was an extraordinary moment in the embrace of these two women, one Jewish and the other Muslim. The hatred and misunderstanding of the generations seemed to dissolve in their encounter. Nasabutan ninda, supagkamot kan agape, supagpatawad, supagkakaigwanin pagmakulog, supagkamuot sa kaiwal. Lugod mano dan man niyato ini, tayo ini ang makakapagparanis sa tuya sa mahal na Diyos. Tanganing kita man masalbar, kan sa tuyang pagtubod, kan sa tuyang paglaom, kan sa tuyang pagkamuot. Amen. Matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos sa nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan ni Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos,
huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halay sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Panonin paglao, magdulo kita sa mapapagpatawad na Ama, nan sa iyang pagkaherak sa to deng sukol, deng sagkod. An sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa daga, magdanay na buhay, na panalmingan kan kapatawadan, asin pagmakulog ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanood kitang magpamibi para sa mga nagkulog sa to, asin sa satuyang pamilya, o nagdaranin anuman na kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tahaw nin satuyang mga pagsakit, masabutan niya to ang mga pagsakit nin satuyang kapwa, asin magkamit kita kan kaugmahan asin katuninongan ni Kristo, dangan ihiras ini sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan satuyang pagmakulog, magdanay na buhay ang paglaom sa puso nin mga naghelang, mga maedad na asin mga pinabayaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit kan premyo nin buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhanasin maherakon, nagpapasalamat kami sa imo, sa kapatawadan na itinaumo sa muhulikan sa imong aki. Tabangi kami magpatawad sa muyang kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibig ko mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nag-uutob kan sa imo mga misteryo, sa mga paglingkod na dapat sa imo, nakikimaherak na naghahagad sa imo, nandidudulot mi sa pagalang kan kamurawayan mo,
sa kaligtasan magposwag sa mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran. Tan mga aki na harayong isiniblag kan krimen in kasalan, binut mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad para sa kumawan kan manlaylain mong kadunungan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga koro nin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, mo mga nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan ni ganang banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin magpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero.
Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, kare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tandanin katuninongan. Peace be with you po.
Mga tugang uwian, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagma umayan. Ang hawak kasi dugo ni Kristo sagod sa buhay dahil kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imo grasya, magbago samo,
na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa moyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na an panuga na inako mi, makamtan mi an bunga kayan, huli kay ni mga misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaiga po nin ikaduang kolekta para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri. Anatipon po niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 32,599 pesos and 95 centavos. Anabagta po sa siring na oras kan misa, 4,486 pesos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot man po sa 11,824 pesos and 60 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Sa maabot na Marso 3 sa God 5, aldaw ni Lunes sa God Miyerkules, magkakaiga po ng 3 masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Sa Marso 5, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Sa mga maut po mag-donate kan mga luma ng palaspas, makidara na lang po sa tuyang parokya. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tuyang parokya. Inibitaran man po ang gabos na maut mag-intra sa sarong bangging pag-urugma, ang Katiwala 1008 community, magkakaiga po nin Katiwala Dinner for a Cause and Post-Valentine's Ball sa maabot na Pebrero 28 sa Albay Astrodome. Asin ang ticket available po sa opisina kan sa tuyang parokya. Inibitaran man po ang gabos na mag-atindir sa saro sa pinakadakulang Catholic Praise and Worship Concert kan Livelihood Tour Bicol sa maabot na Marso 15 sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR Legazpi City sa oras na alas 4 nin hapon. Ini pupuunanin banal na misa asin susundan ki sarong bangginin karantahan asin pag-omaw sa Dios. Makukuapo kita nin concert pass or makakakuapo kita nin concert pass sa kantidad 500, 300 asin 150 pesos. Hanapon lang po si Brother Martin o mag-apod sa numerong 0917-1128-183. Maawot mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 5,000 pesos, 1,500, 200, and 100 pesos. Jep Togores, 300. Yoli Maligat and Family, 500. And Abion Family, 400 pesos. Diyos mabalos po.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon. Ang makakamhan na Diyos dali na maglikay sa Indo sa gabos na karatan, asin magkanigo magwara sa Indo, kan mga balaw nin sa iyang bendisyon. Amen. Gibuhon niyang mahigo sa mga Diyos na tataramon ang sa idong mga puso, tanganing danay ining mapano nin mga kaugbahan. Amen. Bantang nasabutan ang mga marhay asin matanos kamudanay na makaabot na naglalakaw sa dalan kan mga tugon kan Diyos asin mahimong mga paramana kaiba kan mga naenot tang kaimanwa. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa mga dalaning ginaban, si Jesus darahon sa mga katauhan, harayo haraniman, panuman baluaan, siya darahon niya tuhon niya. At tataramon na nadamo, at pinapay na nagkasyon, at murabot din bagong kusog, tanganin sa kapwa malikot. Lakaw sa mga dalaning binaban, si Jesus darahon sa mga katauhan, harayo haraniman, panuman baluaan, siya darahon niya tuhon niya. Harayo haraniman, panuman baluaan, siya darahon niya tuhon niya. Good afternoon po.